Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Чна ЦӀийи хуьре Димитрован куьчеда авай сурарай нубатдин передача гузва. И кардихъ вичин метлеб ава. И сурара пак Рамазандин вацралай башламишна, гьадалай гуьгъуьнин йисарани сетка ягъунин, сурар михьидаказ хуьнин ва ихьтин кӀвалахар кьиле тухузва. И кӀвалахар муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован кьетӀен гуьзчивиликай. Гьа вилик йикъара хьиз ам къени и сурариз атана, и кӀвалахар кьиле физвай гьалдихъ галаз мукьувай таниш хьанва. И сурарал тухванвай кӀвалахрикай ва тухун фикирдик квай кӀвалахрикай чаз инал ихтилат ийида райондин администрациядин капитальный эцигунрин управленидин начальникдин заместитель Герман Гьуьсейнова. Герман Аделович, вуч кӀвалахар тухванва, вуч кӀвалахар тухун куь фикирдик кумазва? Гьуьрметлу тамашачияр, гьуьрметлу ЦӀийи хуьруьн жемят, и чун акъвазнавай сурарихъ галаз алакъа авай. КӀвал хьайила, кӀвале хьана кӀанда михьивал, къайда, секинвал. Ну, и сурарин авайбур кӀвал я, только ахиратдин кӀвал я. Ина и кӀвалахдиз килигна мадни михьивал, къайда хуьн чи вири мусурман, чи диндин, чи виридан инсанрин буржи я. Гьаниз килигна чна михьивал авун патал, ина къайда хуьн гъиле кьуна, чна и кӀвалахар фикирдик кьуна, кӀвалахар планламишна. Чаз виридаз чизва и сурарин гьал гьикӀ аватӀа. Варар агалз жезвачир. Са кьадар территориядин сеткаяр аламачир. Гьаниз килигна малар, кӀвалин ничхирар ва маса са кьадар ихьтин гьалсуздиз атанвай чи сурар. Гьаниз килигна, гьадалай гъейри и сурарин къенепатай машинрин рекьерни ачух хьанва, физва, машинарни гьалзава. Гьа и кар санал татугайвилер арадай акъудун патал чи муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова тапшуругъдал чна ишлемишна куьмек тӀалабна райондин имамдивай, хуьруьн фекьийривай. Чна агсакъалар санал инал кӀватӀ хьана, талукь тир сельский администрация, райондин структурадин руководителар кӀватӀна ва и кӀвалахар арадай татугайвилер акъудун патахъай план мероприятий чна кьабулна. Гьа пландин бинедаллаз чна са кьадар кӀвалахар башламишна кьиле тухванва. ЛагьайтӀа жеда, чна и сурариз гьахьзавай Димитров куьчеда, яни квез авазва чаз, виликдай гьикӀ авайтӀа, исятда гьикӀ хьанатӀа. Гьа чкаяр сифте алай ферер атанва, тӀилияр къвезва, хозяйственный помещение, навесар, гьабур вири чукӀурна. Гьанал михьивал авуна, вири кул-кусар вири кӀватӀна, ахчуна, цӀай яна ва къенин юкъуз цӀийиз варар кутуна, цӀийиз ограждение авуна, сетка яна ва гьа вилик квай дигидай ци къубу авай тир. Гьадал плитаяр заливатьна ва са кьадар хейлин машинриз акъвазардай строительный площадкани авуна. ГьакӀа кьилди эциг хъувунва, исятда яни мукьвал тир вахтунда кьилиз акъатна куьтягьда, и мукьвал тир вахтунда къе дараматдин къавуз ракьни яна, гьа хозяйственный помещение, чуьхуьдай кьул менфе авай помещение. Ва патав гвазва навес для хранения инвентаря. Гьанал герек лопатка, чи ихьтин сурарихъ галаз талукь тир инструментар вири жедайвал. Гьадан патахъ чи сурара авай чира туалет. Хкана эцигна кольцояр, плита, жеда вичи туалетдин дараматни. Яд авай тир гъанвай чи хуьруьнви агьали Идрисов Имамудин вичин такьатрал, куьмекдал. Гьадазни чаз фикир ава са шумуд чкайрал накопитель авуни хьиз, кьвед-пуд точкадай яд къведайвал ва инсанриз регьят хьун патахъай инал атайла, кӀвалах, булах ишлемишдайвал. Сурар, чаз чизва, чи гьяркьуь хьун патахъай, урусдалди расширениедиз ганвай севердихъди. Но ихьтин са пашман дакӀан кӀвалах хьайи вахтунда са кас регьметдиз фейила, сура тӀузвай авай сурарин кьулухъди, вилик чка кумачиз. Гьадаз килигна са кьадар ихьтин дуьз къайда жезвачир, сурарилай фена, секинарна кӀанзавай регьметдиз фенвай кас. Гьадаз килигна чна вини, сурарин винидихъай планировка авуна грейдердал, ийида разбивка сурарни, вичи фекьийрихъ галаз дуьз кьибледихъ элкъуьрна, дуьз са рядда, дуьз къайдада тун сад хьиз жедайвал сурар. Гьаниз фин, са марф къвайила, кьеж авайла, гьа чкада регьят хьун патахъай гравий вегьена чна именно гьа похоронный процесс лугьун, гьа фида гьа кӀвалахдиз ийида рекьерни, гравийни уже вегьена гравийни. Ва гьакӀни гьа патахъайни и хуьруьн, сурарин вини северный патахъ хьанва са кьадар кӀвалерихъ эцигна хуьр. А хуьруьн жемят агьалияр вири алакъа ава ЦӀийи хуьруьхъ галаз, школадихъ, садикдихъ галаз, больницадихъ галаз. Ва школа кӀвалахал физвайбур, садик, больница ишлемишзавайбур физва, мажбурмиш жезва ишлемишиз сергьят сурари. Гьа кӀвалахдин патахъайни исятда Нариман Шамсудиновича тапшуругъдал чаз авай Кирова, Герцена, Чернышевский, Маяковский куьчейриз гьикӀ гьана рекьер акъуддатӀа, гьа тапшуругъни гана, гьа кӀвалахни чна кьилиз акъудда. Лугьун лазим я, гуьгъуьнлай и зулухъай чна инал авунвайди ихьтин проект, план. Гьада бинедаллаз чаз авазва фикир къацу тараралди, хъуьтӀуьзни къацуз амукьдай вечно-зелёный тараралди безетламишун, озеленениедин вопросарни. Чи сурар ихьтин самый образцовый хъсан хьун патахъай. Ва гьакӀ маса территория, къубудин къерехар, инал плитаяр хкана, плитайрал монтаж авуна гьабур, икӀ дуьз вичин къайдадик кваз туькӀуьрда. Ну, и вири инал къейд авур, авунвай, мад хъувун кӀанзавай кӀвалахар, са шакни алач, пуларихъ галаз, пуларин такьатрихъ галаз алакъа ава. Ну, райондин бюджетда, и сельский администрациядин бюджетда и кӀвалахриз тӀимил кьван кьве, ну, тӀимил авачир тир киле, и авунвай кӀвалахарни чи хуьруьнвийри, агьалийри чпи садакьайрал, чпи пулунал гайибуру пул гана, чпи материал, техника ишлемишайбуру, гьа кӀвалахдалди чна инал са хейлин кӀвалахар авунва ва мадни хъувун чи хиве авазва. Кьил къачуртӀа, гьа и кӀвалахдиз еке тир пай кутунва сифтени-сифте райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова хизанри. Чи хуьруьнви, инал ЦӀийи хуьре яшамиш жезвай Бремов Амрадин Ашурбековича, Идрисов Имамудин Идаятовича, Рамазанов Насир Алиевича, Габибов Марат Эмиркъулиевич, Ямудин Исрафилович, ганва куьмекар чпин техникадалди хуьруьнви Серкеров Телман Нариман Серкеровича вичин экскаватор ганва. Къартасрикай тир Нагиев Амара Нагъи стхади, гьабуру грейдердал чна грейдер ишлемишнава. Кран герек хьайила хуьруьнви Алисенов Играмудина кран. Ва инал варари са бязи такьатар, кӀвалахар дуьз кьевун патахъай Мусаев Рафимова куьмек. Ва гьа кьил къачур инсанри чпин патай пулар ганва, куьмекар ганва Гьажибаева Сафината. Ва хейлин са маса инсанрини. Ихьтин гьабуру им гьа и суварин виликни хьанвай кӀвалахар я, гьам чпи гайи садакьаяр Аллагьди кьабулдайбур хьурай. Гьам виридалай и кӀвалахдиз екез ихьтин хъсан кӀвалах яз, суваб кӀвалахни жеда. Ва амай кӀвалахар хъувун патахъай иник чпиз куьмек гудай инсанризни ихтияр ава, куьмек гана чна гьа кӀвалахар мадни кьилиз акъудиз жеда чавай инал фикирнава. Гила ихтилатдин суьгьбет эхирда заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу агьалияр, ша чна вирида и сурарин къайда хуьн. Иниз малар, ничхирар ва маса герек авачир ихьтин гьайванар абур ахъай тавун патахъай вирида санал гъил хкажна иесивал ийин. Заз чиз, гьа и передачадин хийир къачуна сайтдиз акъатай вахтунда, гьам и хуьре авайбур хьиз, гьам и патарал алай чи хуьруьнвийризни и кӀвалах акуна, чпин пайни кутада и кӀвалах мадни хъсан кьилиз акъатун патахъай. Гьаниз килигна, заз мад сеферда алукьнавай суварарни мубаракиз кӀанзава, чпин дуьаяр, кьур сивер, гайи садакьаяр Аллагьди кьабулдайбур хьурай. Чаз вирибурун кӀвале хъсан кӀвалахар хьурай, пашман кӀвалахар тахьуй, дуьнья ислягь хьуй, куь вири сагърай.